Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, tau ntev kawg nkaus lawm kuv tsis tau tuaj thaij qaib rau peb sawv daws saib na. Hnub no kuv tuaj thaij peb tug qaib no khav thiab zoo nraug kawg nkaus. Tus no qua kiag li qhov nej pom no na. Yog ob tug peb tug no na, peb tug nyuam qaib no qua zoo kawg nkaus. Hnub no kuv coj tuaj thaij peb sawv daws saib na tsoom phooj ywg na. Qua kiag li no thiab na. Tus tom ntej tom no seb puas yuav qua, tus tom no tseem nyob tom tus pas tas na. Tus no yuav qua tam sim no. Tus tod, tus tom tus nqaj tod nws yeej xav qua kawg nkaus tab sis nws pheej xav los tom na. Tus no na, tus no yog ib tug qaib zoo nraug kawg nkaus na. Tus no yog, tus no na, yog Yaj Muas tus na. Ob tug no na, tus me no qua kawg nkaus thiab tus me no na. Zoo nkauj kawg nkaus. Thaij rau hnub no rau nej saib na, tsoom phooj ywg na. Khav kawg nkaus na ob tug no na. Lom zem kawg, kuv xav tias ntshe tsam sib ncaws li na. Yog lawv tau mus pab tsam sib tog no yog na. Lom zem kawg nkaus lawm, lom zem kawg nkaus, txhob pub sib tog. Lom zem tas zog li na. Tsis tau lawm, tsis tau lawm, yuav sib tog kiag li no na. Tsis tau lawm, ib tug poob thav kiag no na. Poob thav tab sis rov qab los ua ke no na. Ob tug no khav kawg nkaus na, lub sij hawm no na. Ob tug no na. Ob tug no na. Qua zoo kawg nkaus. Khav mus ze kawg nkaus los no. Nkawd pheej yuav sib tog li na, ob tug no na. Kuj yog khav kawg nkaus tus hauv no na. Sij hawm no khav tiag tiag li na. Tus hauv no khav kawg nkaus na. Tus no yog ib tug qaib khav thiab qua kawg nkaus li. Qua ib hnub los qua li na tus no kuv ntsia. Zoo nkauj kawg nkaus na, mam cav mus ze ze nej saib na. Tus no thaum los qis kiag no lawm kuv thiaj txav mus tau ze na. Nkauj kawg nkaus na, tus no ya plho li nej pom na, khav tiag tiag lawm. Ya ib qho rau ib qho lawm. Tus no na, tus no los khav kawg nkaus na. No khav rau saum no na. Khav kawg nkaus na tus me na. Tus no tseem nyob ntawm tus nqaj na. No khav kawg nkaus. Nws muab khav heev tsis qua lawm tus no na. Xav kom nws qua ib suab kawg nkaus li. No na, peb tug qaib nyob ua ke no yog ob yawg tswv na. Qua tas zog lawm, ib tug sab tom no twb qua na. Xav hnov tus no qua kawg nkaus, tus no mas nws pheej khav los mus tom xwb no ces. Tus no los lawv kuj tuaj taij kawg nkaus thiab na tus no. Tus no, ob tug tom no na. Ob tug no na, cov phooj ywg. Ob tug no yog ob tug qaib tib phaum na, ob tug tom no na. Qua kiag na. Qua kiag li qhov nej pom, kuv muab rub kom lawv ze tsawv na. Ze kiag no na. Khav kawg nkaus na. Qua xws li no ntag na. Thiab sim muab koj tus tom no daws los tso kom ze zog ua ke rau nram hav zog nrad thiab, es kom thiaj tsis kom nws khav yam nkaus ho. Tam sim no ob yawg saum no khav kawg nkaus na. Tus pob ntseg dawb dawb no kuj yog qua zoo kawg nkaus thiab na, tus pob ntseg dawb zoo nraug kawg nkaus thiab. Tus no mas qua ib hnub los qua na, ho tus nram no kuj qua rhawv rhe li no, tiam sis tshuav tus tom ntej tom no na, tus tom ntej. Tab tom npaj daws no los. Xws li ob tug no khav kawg na, tsoom phooj ywg na. Ib tug nyob hauv av no, me tub koj txav tom ntej na. Ib tug nyob hauv av no na. Me tub txhob txhom me tub. Koj kom nkawd. No na. Khav kawg nkaus na lub sij hawm no. Lub sij hawm no ob yam no mas yeej khav kawg kiag qhov yuav sib tog nkaus xwb na. Sij hawm no. Xws li peb tug no na. Tus no, tus tswv yog tus nqa kiag no na. Ob tug no npav khav mus nram qhov chaw ti ti no nkaus xwb, ho pub sib tog sab txav los pem no. Khav kawg nkaus muab hlua khi rau ntawm koj seb yog vas. Peb tug no na. Nkauj kawg nkaus. Tus loj tom no, tus loj tom no cas peb tsis qua ib teg peb mloog li. Ob tug no mas yeej qua kawg na. Nyob rau qhov ib nyuag tsaus zog lawm tab sis pom khav kawg nkaus. Qua heev kawg na ob tug tom ntej tom no. Tub Phiab, cas koj tus no tsis qua ne yog? Qua heev kawg na. Qua rawv rhe no xwb na, tus me no thiab tus ntawm no. Qua kiag ib mas nej mloog na, ob tug tom no, tus loj tom no. Qua ntawd na, khav tas zog. Qua tau zoo kawg nkaus, leej twg nyiam los hu tau rau kuv laib na. Peb tug qaib no qua kuj zoo kawg nkaus thiab, nyob rau ntawm ze ntawm kuv no na. Khav kawg nkaus na, lub sij hawm no tseem no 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 tab sis khav kawg kiag li na. Me no los qua rawv rhe no xwb na. Qua kawg nkaus na. Qua kawg nkaus li. Tus me no qua zoo kawg na. Sij no ob tug pem no qua xws li no kiag na. Qua li nej qhov nej hnov no na, cov qaib no na. Khav kawg nkaus li ntawd na. Thaj tsis laib ib thaum qua ib ntxaig no. Khav tas zog. Peb tug no na, khav kawg nkaus na. Peb tug no ces cuab ib hnub los yeej qua ib hnub na, qhia rau nej tsoom phooj ywg na. Peb tug no na, ze zoo na. Tus tod muaj ntsis nti lawm. Qua li qhov nej pom no na. Me tom no los qua rhe rhe tab sis tsis pom lub taub hau xwb. Peb tug no na. Qua cog tsi no xwb na, tsoom phooj ywg na. Peb tug no ces qua ib hnub los qua na, tsis hais tias yuav qua muaj caij na. Muaj ib co me nyuam yaus nyob hauv no thiab, nej saib los cov me nyuam yaus hauv no nyiam qaib kawg nkaus na, peb tso qaib no xwb los peb tug hauv no yeej nyob hauv no saib qaib saum li na. Khav kawg nkaus na sij hawm no.